Te dio tos y tu respiración se dificulta. Ya sea tos seca o con flemas, alivíala con el nuevo Tukeli y vuelve a respirar sin problema y con naturalidad. La fórmula de Tukeli con Hedera Helix ayuda a expulsar la tos seca o con flemas. Además, desinflama las vías respiratorias para que tú y tu familia vuelvan a respirar mejor y, claro, sin tos. Nuevo Tukeli expulsa la tos de manera natural.